Cibitari cia mwingi Meru no ciitite na mbere kwingwa ndi abithaa ba ugima betite na mbere na mugomo iri ntuku ya 49 nindi. Gutina utungata bwa ugima bugwitithwe na mbere, mirango ningitwe na tiri nio ikoneka kimenderetho iraji bethira baikara beterete kwithira baitungatairwa. Mwandiki twa ndeto Mutugi wa Kare na utonia buria cibitari mwanya mwanya cia mwingi Meru ikarika itene kata Mitongo Health Center, Mugo Dispensary, Kirogine Health Center na kinya Kanyakine Level 4. Narua ikiringa ntuku ya 49 ya mugomo jwa ariti ngugi ba ugima bwa mwiri aja kaunti ya Meru. Muthenya jwa narua, kamera ya Weru TV ni ithiurunkite kiri cibitari mwanya kiri gicigo mbunge kia South Imenti, yambiritie na cibitari ya Mitungu, tweta cibitari ya Mungu, tweta kinya cibitari ya Kirogine, na kinya kiri cibitari ya Kanyakine Level 4, aria kiri cibitari iji cionthe guti ekwejanaga utungata buru, na kinya imwe ta Mungu twethira miriga ingi na nkuburi, na ingi tugikinya kwi tukethira nyomba cionthe ciri mpinge, guti na kinya ariti ngugi bakwonekana guku, kana kinya akari bethira bakionekana bejite gucwa utungata bwa ugima bwa mwiri. Ugeta cibitari iria ciri akui nawe uju cionthe ciari congested, kinya ugeta ya Nkubu, ugeta Kirua, utiona kinya gitanda. Nontu cibitari na ciria ciatutaragia ni ya Meru General, na i cia thirikari, cia thirikari igutianirua uu, nandi tuthinite, ntii na tugeta. Imwe accident iriumira iroka njirene, gwatuika muntu bodaboda kana inya o ngari atikwona cibitari ya gutiritwa. Kia gwika werune, nandi akari ba Meru noka bagwita kaunti muturi gucwa utungata bwa ugima bwa mwiri, mono baria batina kathari ka gwita cibitari cia antu biumbe. Akari bagitigwa bagicuragia biuria bibingi, nuu ukabategera gucokia arigitani cibitari? Kagitene aka Meru ithirite ikujirite mikuchanio, itikumenya ngavana nuu. Ki ntuku 49, babaingi bethama bageta Tharaka Nithi, bangi bakathama bageta ome ya Meru. Wilson Karia, mukari wa Kauthine, nethirite akimeneria Kawira Mwangaza, akiuga ni untu nambiritie mubango jwa ukorea. Ariuga bo ta akari batikujonera kiguni kiria agwetete, barenda bo utungata bubwega bwa ugima bwa mwiri na mirandi ingi. Muntu akethwa amecheja, ena ugima bwa mwiri, gutiki ati kuria mandibuti wagura, inya ng'ombe wagura, lakini wajitue, utiumba utetheka. Ntumwa ya Karia kiri thirikari ya Meru, ariuria abisa baria barungamirite ugima bwa mwiri ni bacwe ntare ya gucokia arigitani cibitari mwingi jutige kuthangika. Na baririe nyenye thwani urungu na bairie bacoke cibitari. Bacoka cibitari twambirie utetheka. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.